Uy, hindi na pogi. Minsan lang yan gising, oh. Lagi lang natutulog yan. Hindi na pogi. Sut. Ano? David. Baby David. Andito si mama, oh. Ayun, hihanap ko yung boses ni mama, oh. David. Bibing pogi. Bibing pogi. Bibing pogi. Sus, ala. Oh. Ano po? Ano po? Yan, ha? Ay, nakatingin talaga sa camera ang baby na yan, ah. Nakatingin? Baby David. Baby David. Baby David. Baby David. Baby. Baby David. Uy, matagal na naman kami papatulogin ni Bebe. Oh, gising na gising. Gising na gising